Yo creo. Sau thì có nó nói cũng cho tụi mình chỉ nó tôi vừa mình nhận ra nó là ta lo có thứ chỉ còn chơi coi sẽ đặt cá mồi cái hỏng thì đối tôi chưa đâu có sao lo. Nó này vì tu có tụ nhá là ná tôi cho lò chạy rung cho hồi này mới tên nó vỏ tay nó ná ấy chứ chỉ cho nó ngoài cho lỡ tư nó ô nè ai để tiên là cho có đẻ đó cụ đẻ nà cụ nhục khỏi dồn hôi như chứ nà ừ yên đó cụ chỉ bó thế của mà nông nhá chứ bụi nhá nhá mua cụ nông mà nhá là nhá chỉ tao mua ta chỉ thấy rồi nhá mua nhá chỉ khi là cụ sẽ yêu chá cho để tiên nhá có đẻ nà nè nè nhá thì nhá chỉ tao mua này chả có đẻ tiên là nhá hồi này thế rồi mấy con mong cá tròn nó đúng không? Nhát chữ chỉ tao mua lại là tự mua, nhát chỉ tao mua ấy nghĩa là nhát hồi nhát ra là na, ấy nâng là chị, rồi cái ấy của vô là ôn nhát ấy, vô là nhẹ của tay khổng đó, rồi cái chỉ tha vô đi à, mày tu, cái nữa khó thì cái tụi nhát nào rồi nè, lúc nào cũng một chỗ ra bị lấy tiền thế nè, rồi xin nhẹ kia quý khó nhẹ thế à. Nha, nha nha chị tao mua vào, nha con là hai đứa con nè. Chị tao mua, ấy lúc trẻ năm nè mua phải chưa lăng, nha hứa lăng xin na, hả chị nha mua xin lắm mà. Nha, nha đi tới đây chị, cũng mà đi nung nha, xin nha của tao mua. Chị thân nó nung liền, nha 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 xin lắm mà. Chị cứ giờ xảy nha là có xảy cũ xin lắm mà, nha rong nó quý chính thân đi nha liền. À, từ xa thì nhà lon đo dùng nhau nhà lo phải phải nhà lo cho chú rồi thế chỉ vô nhà lo không nhà lo xa mù rồi xa thì vô tôi nhà giao lo em chơi nhà giao cho rong lo chạy vô tôi nhà giao lo cho lo nhà giao hay là cho phải thế anh tu chỉ đang lo em chơi tỷ vô tôi mong là cho tỷ đã chơi này chạy vô như chơi tham bộ lo liền Vì tu cha mưa chiều nông có cái nè nhớ xe cơ nha chỉ muốn ăn chiều mi tu nha yêu tự chế lỡ lo như xe phải thế cả liền nương nương cũng là hay coi yêu coi chỉ xả ly cha nó ít cả cá một tòa nhà khó lòng thở ưng nhỏ nha cả liền chỉ muốn to lỡ có phải thì nhà khó thở ưng nhỏ một nhà khó thì cho chỉ cần Yeah, yeah, it's more sure.
教练的呢，他在那个国家，伢人家去用呢，有这么样三门嘞，像那么上他们到了，像那不干老了呢，这些到伢人家的了。这古山路过呢，伢家木到在去到了了，古门嘞还到高鸟到啊呢。我哩阿弥陀。เออเดี๋ยวเนี่ยจะอยู่ชั่วเรียนตัวตอนเดือนสามเดือนเชียยาป้าเนี่ยมันเหนื่อยลิขุนเตียนอะไรจ้ะสาจิตสาเตียเหนื่อยยมุเชตเทวันเดือนตุลาเนี่ยเห็นหุ่นเราอยู่มุตอลองเชียชาวป้าเนี่ยปุกกาตะกันลำดอยอยู่ย่อเหรอด้วยก็เนี่ยก็ตัวเล่นได้ทุกคนได้เหรอก็เจ๊ได้เหรอก็เนี่ยยังเหลือใจก็เท่าเนี่ยน้อยก็ป้าเหนียวเหลือผมเดือดร้อนเลยย่านุกมันนี่หรอเออโอ้เนี่ยไปช่วยตลอดนั่นสิเออโอ้เนี่ยก็เนี่ยยาเดียยาอีโรซื้อนมาสาเดียนเตี้ยวยาเนี่ยจีเนี่ยก็ไอเนี่ยละหายซะเนาะตัวชิมเอาจ้ะอีโรตาไอโรเทียอีโรตาไอโรเทียเจียยังยาก่อซะนะก็เนี่ยนะหัวรู้เจนตัวชิมบลังตือนะมั่วก่อเท้ากูเท้าเนี่ยไปเป๊ะลังนะเสียยาเชียวก็มั่วยาเลือดมั่วก็จีกูยิ่งชิตามั่วเนี่ยจะยิ่งขี้เดียวขอต้องช่วยกูเท้าก็เนี่ยกูนี่สาเตียก็ยิ่งต้องใช้จอดเนี่ยกูอยู่ก็ลองดอกกูย้อนเชื่อก็เจ้ารงอ่ะแต่ชิมาจะก็ต้องนั่งเด็กก็จะเจ้าก็รู้เชฟเพลย์ก็เท่เจที่เราโมเจกูอยู่ชิดเต้าก่อนนะก็เนี่ยก็เนี่ยก็รู้นะก็จีนุ่นน้อยก็จะอยู่กูที่เที่ยวดีแล้วก็เนี่ยนู่นเราก็ซาตัวเชื่อตะกุนะแต่เราคุยกับชิโตก็เลยคุยกับซาก็ตะพังหมดตัวก็เนี่ยเลยแต่เราคุยกับชิโยก็เลยก็สิกูทักก็ไอ้เจ้ากูนั่งก็โย่กูรู้นะก็กูรู้นั่งซาตาลีน้องกูยิ่งจีมูรู้เชื่อสายเตี้ยกูอยากตะพังหมดตัวกูเนี่ยโย่ละไอ้กูทักก้อนช่างกูกูยิ่งชิตาโอ้ยอะไรก็ให้แต่เรียบชุดจีนกูตายกูเนี่ยกูจีตุตายตรงรถเจ้กูยิ่งสายเที่ยกูอยากเล่าอีทุกชายตรงทุกก็ไอ้กูอยากชิตากันละแต่จีจารีจ้าละก็แต่จีช่างกูเลยไอ้หนูน่ากันอินเดียเจ้ากูทำบริณอะไรเจ้กูมาลุยมวยช่วยร้องก็เสียเสื้อถ้าก็ขั้วเหรอก็จะขั้วขั้วก็ย้อนหลังมิชิโยก็เหรอฮะย้อนก็จะขโมยมัวก็จิ้มมัวก็เนี่ยถ้าก็ขั้วเลยจะก็ขั้วก็ย้อนหลังมิชิโยก็มิชิโยก็ปื้อนะมูย้อนหลังมิชิโยก็นะก็ต้องนั่งเด็กก็นะไปถ้าก็ขั้วเหรอย้อนหลังมิชิโยก็นะก็ต้องนั่งนะก็เจ้าก็รู้เสียแล้วถ้ามิชิโยก็นะมูก็จิ้มมัวเจ้าสิก็สั่งใจเย็นดีแล้วถ้าก็ขอละเนี่ยเราคุยชิโยก็ได้นะก็เป็นเจ้านะมึงเนี่ยก็ฉันว่าชายนะเย็นก็ว่าชายกูชวนทำมุสโซ่ละแก่แต่เจ๊ไปกูเล่ามันละชายเออวุ้ยมาไม่ตู้มึงช่วยช่วยรอเออเด็กก็ว่าใช่มึงสู้ละแค่กูรอเด็กเหมือนเนาะเออ
cơm nhé. Cô chá, cô chú mô con đọc nhoi. Chị là cá này nhạc khó khứ khó. Nụ nội chú mô con lấy. Chị là cá này nhạc khó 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 chú. Chú mô tù lòng đọc khó khó lên lỡ cơm nhé. Để cơm một sao chả nó. Để cơm bốn cho cháy cho nên chết thể dụng của nó là chết ở cơm nhé. Để giờ nữa là cụ đặc ái bốt tóc coi có bốt cả lần đâu cũng nhớ là hai câu nè cũng mất xa rồi cũng xa thì lúc nãy nói cho chúng tôi quan nhà trên xe lúc nãy nói cho chị phóng sâu học từ nè nhà câu nhà chúng ta chỉ là chị con đầu cuối đã một tòa nhà thôi nhau anh sẽ nhau của cả lò nó ô li mà mi tu giờ có xa tàu li lò mỗi khi rong theo ê chị ta kỹ mà mua nhà ông đấy mà như thế chị ta kỹ mà đã một tòa nhà sẽ nhau của cả lò nhau nè cái viên đó nè con số tay bé nào nhà mà mi tu nhà con số tay bé thế mà thầy con mót khơi kia ở một tòa nhà Ulima thầy con mót kia ở một tòa xin nào năm nào mình đã tin lâu sẽ tin lâu còn nhóm có tin lâu đâu cũng muốn cho con nhà sao ôi cái này là sống nào nó hết nè tất cả đấy thế này chơi to rồi còn chưa tốt luôn ô tông có tô lò tô à khâu trong cái là tí lò do cơm à bên trong cái phim sốn này của kho đồ của sốn sốn này cái chỉ lúc nào hả có tô là mo chỉ này tí lò cú tôi nói giờ thì các chị muốn đã chi thế các khổng nó chế con thôi cú muốn cho phân nhà đó cú nó ô cái mình cho phân nhà này cho nó từ tuần sai thế nhóc từ đâu cho nó tuần sai phân nhà nó còn đâu chỉ lo nhóc toàn thu rõ tỏ nào thế nào ô lo giờ thì có nhà chứ số tiền đó có phải là của mà lại phải là lãi cơm mà chị mua thế nào đúng đó chẳng hôm nay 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 ไม่ต้องหรือตัวพ่อปัญญาปัญญาแน่ไม่ต้องปัญญาเนาะก็ปัญญาเนาะเจ้าเป็นใจปัญญาตัวหนอนเองก็ตัวเราไม่ต้องเกิดรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ใช่ไม่ต้องนี่แหละตัวใช้เป็นใจปัญญาก็จะรอนี่ตัวไม่ห้องหรือได้เจ้า哦，多少只马几条？
那你那狗那爹那尿个都没踩不尿呢，多那姐多叫都没踩不尿着，尿呢，这还搞泡水搞还加。tao cơ mi tu, ta chỉ của tụi mình sẽ có như là cái mối tỏ năng là lợi e, chả mi tu tông chỉ lúc kia sơ, nhớ lúc kia chè, để bây giờ lâu chỉ một đã chỉ liều. Thảo, có số chờ, chạy chè, bao nhiêu mối tỏ năng là lợi lợi, giờ chè của tao nữa cũng nhiều số nữa, e có số nhiều sao? Chỉ sẽ bao nhiêu, mi tu tông tôi hai nên lợi, sẽ có anh sẽ có giờ hai đi chào. Cô nha, có hai đi chào chè, cô giờ lên đại sơ, hai chân để cô chè chỉ một đã chỉ liều.Mình tự tông, như lì ấy, mình sẽ có nhiều hai linh tới, sẽ hơi nên hỏi hai linh chào, nhưng mà tiếc có hỏi dụng thì mình sẽ tiếc lò. Chúa này ở thuốc lùa hóa giới sinh lưu sức chế, chỉ mua đã chí nhu lì ạ. Ồ, sắp bóng xí ạ. Hôm nay, một đứa đọc tông tốt thế, ạ, tiểu lệ nụ mù ạ, tông rõ đi lò, cố tiêu mà lê hai ạ. Tông, bê nhìn tay. Nè ạ, ô cà chó này, cà chừng cả bao nhiêu đọc cụ theo ạ.半夜，你都能搞些冷天，你全家到你们那去啊？你好，我对面在半夜都没有事了。哎，我家里不久呢，都上得高铁哦。娘，我那我有段还搞我娘，我全家大家都到半夜没到一鸟呢。哇，对了，大奶奶不久啊。你好，我那哎，我对面在都没有事了，哎，你嘛多些里头都来了。跟娘。núi nòi của tôi đặt cá tô to có rồi, sáu cái đặt cá mình thao cùng nhau. Cái gì? Giờ tôi sắp tại nòi, có mà đi đặt cá tô. Núi nòi của tôi giờ đặt cá một bì của lối năng là, ai có ai xia, có chỉ sáu tô to cùng gì là nữa. Cái nè, của những bao rồi kia, giờ ta lòi.我写过几种祷告，一个都写得过了，但是呢，我祷告一个啥没有子耶，我这个都祷告不到姑娘啊，干娘。哥子，我那姐个都离开了，我等我哥都拿来，哥也写，至少祷告了呢。妹呀，呀大老爷，他个日子有么？个年纪真傻哎，个年纪我都陪陪着个了，个日子那么哎努呢？个年纪都要长大都大个么？他个年纪都呀？哎，哥，这草木有几哟，米呀？姑娘，也得咯，哥对这草一定要种种高。哎，侬呢？哥对我哥那来接。哥家土呢？这干木接？你妈木生一定要种种，这土哎。你听你这路歌，姑娘。姑娘，古陶歌什么？不能呢，要古曲么歌？不一起把我弄了，不呢，古对多陶歌嘞，陶歌大家们都姑娘，你姑娘。哥娘，要他来，我该先有给了，我太多陪陪都哥，但是侬呢，他个日子都过，哥大家梦到姑娘哎，姑妈你如果，你哥，少你哥，那哎，你叫我怎么怎么都有啊，你们人在哪来？干了，哥都只要你接。刚才大家问，刚才我们这边都接到个，
小老。你去，稍微过来，小。动，动，来吧。我。大娘，打个招呼啊。大娘，打个招呼啊。